Lata labang ho. Borjan angkang mate pining ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lasi pini nanglitum laso Hidipi pathu aklam along pining ilitum laso Rong Aje kebi along nanglitum pini kadokave aphan ladak isi amek kepaphrang. Karbi akhei do-an aphan pu lasi nanglitum lam birta nelitum aphan nangkomri, lasi nangtum aphan ta nelitum hirjume nangtum aphan ta nangpajir ponlo, kardom. Lapen pini nelitum laso along kejutsi nelitum kekim kerak mate ladak tirikam lapen ke zonal chari abangphu atum pen nelitum pini laso along kopi asi pachun pon thek ma pu nelitum non het jonglang, itum Krungsai amei kedo pon report echen po. Lasi laso along nanglitum pini laso aphan sitame nangkomri pen. Lahenlo pini nelitum ladak abang kekim kerang kadokave ta nelitum report chenlo, kekim kerang ta tangthuilo. Lapen ladak kiri karlan abostu an kecho kejun sitame nelitum la kethe keding atum pen ma ladak jutang kachinghon atum aphan sitame nangkepidun nangpajirdun ta nelitum non ke kelongsi ke-onglo. Lasi neli Borjan ameiphu ahin pen ma tirikam atum pen pini nelitum kachiningri ponji son henlo je. Laso Rong Aje along ilitum Karbi methang nim rokom pindeng sumpot laso ilitum ke alir esam pen. Lasi Borjan atok anu kedo-an akethe keding pen aklim angphar lapen saru sarhang atum ta methang ajutang aphan lapen methang apindeng aphan laso chinghon pen alir esam kipi ponji aphan abangke nelitum ahin pen tame arnam arni mesen me-et pen pulote nangtum ta laso jutang along along klam along ke kengkam chori aphan abangke nelitum ahin pen ta chiningri ponlo. Lapen ladak mesen me-et pen nelitum ta emethang ajutang aphan emethang alongri abangke alir esam ke emethang si chipi pon nangji. Lasi laso along sitame nelitum ahin pen tame ahin ahin pen sitame Borjan atok anu kedo-an. Lapen Borjan along ladak kedo pen akaprek kaprek alongri along tame choklem dam chokamar punon ma bepar bihar atum punon ma ketok kelang atum kethe keri atum sitame. Laso apor ahut abang ilitum sorkar tame jothom nithom ilitum aphan ladak isi ke sorkar pen keklemji akam an sitame kepasang pon. Ningkan isi pen ke alir esam tame laso palang pon nangpo ahut. Alangtum an sitame nelitum ahin pen chiningri ponlo. Nanglitum ta ladak emethang alongri along un-an abangke vangra. Nanglitum dak adon arap do, korte moti do. Laso ason pen chetong rapsar pulote ilitum kachingki chethan ra sitame ining arong aje dopo. Lapen ke ilitum ladak abangke emethang alongri pulote akethe keding inut inut pen amahang pulote kachelang ta ilitum ta arahi do ponpo. Lasi neli ahin pen abang lasonsi chiningri ponlo. Lapen isi abangke alangtum pen lo pulote dak nelitum aphan ta ladak ke rong pulote isi ke kilu kilom asystem si dokok tahai. Ta halaso atum si dolo pulote la kilu kilom atum ta thekdunpo, ridunpo, alangtum ta isi man pen chipi suroi sitame angdeng hoi chinipo. Lasi nelitum aphan ta mening thi ponlo, alangtum si dak nangchetudun pulo tangte ansi keklem rap kedam rap sitame alir esam ta me ponsenpo pusi neli ta matha pon lapen ilitum alongri pen asitin tame non Karbi Anglong along tin tame kachepate pon do. Laso kachepate along tame kachepate lethot angbong ta ako kachepate pon. Labang ta kenangsot. Lasi laso pen abang pen nelitum ahin pen ta chiningri ponlo. Lapen la non dak keklem adam atum an sitame mesen me-et pensi klem pon nang pusi nelitum ta matha ponlo. Alohi sarpo aman pen. Alohi sarpo aman pen ahoklo nelitum non chang pon abangke ilitum Karbi Anglong dak Borjan along kachetudun MAC Surjya Rongphar, non Karbi Anglong Autonomous Council along keman pon EM kekhi pon bom alangliphan si nelitum man pen alohi chohang ponlo. Laso angbong pen ako ilitum akarchar ladak abangke chengsi laso kepaklang ponpo. Karbi Anglong anong nam ta kedotanglo, lasi Roinghi. Lasi Roinghi aphan ta nelitum chang pon. Seta alangli isi abangke a-ok apran alam ta nangchipudun. Seta un-an abangke neta dak abangke nangcheklangdunji aphan abangke neta kengkam chiorpo pusi alangli ta melamchak nangchipidun. Lapen son dak unit ko-an dak tong chepatedun? Laso unit dak nelitum abangke non kedotang an abangke 17 do. Seta pining abangke 17 angbong pen ke 16 an abangke nanglipo. Laso angbong 14 an abangke final lo. Lasi hini pen abangke mane nangledunji seta lake mane ala choklim an kali, seta single item mokha abangke nangchepatedunpo. Seta 14 an abangke la abangke ilitum jitu ladak pen kapinkhat ateng. achepateji ko-an ma kedo an abangke latum abangke chepate pon lapo. Lalo.